الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Keén asó mor Rohingya maa boin baf bái? Allah taala onora añára bekkúnor juhudore Allah kobul gorouk incállah. Amin ya rabbal alamin. Yar baade yiántu ekkán video clip uggúa maiyafua beci lamba hotá hoiyé, Borma hotár maze hoiyé uwá. Ehón do sin no fai. Moge yó Borma hotá hoó, Rohingya yó Borma hotá hoó, oinno oinno koum yó Cin Kecangaiya yó de asé, Rohingya zubanot, giya, Borma zubanot hoó hísabe, sokol surote dhoilla hísabe forok gori no farir. Íbar hotáttu lage de íba Borma dilla lage, añáttu lage nai, há, sói gori no zanis, no sinir fán lage. Baral íba ziyán hoitó sar, añí yián baiththá gori ore zara bami no buzó, onorare buzai dibolla Allar rohmot házir gori bái. Íba ze diyan part or maze hotá hoiyé, añí ettu diyan part onorare loiyóre buzai diyum. Ekkán part óiye de, Arkanor maze Mog bagi ókkole Maundor de asé Nakaka gáñthi ibáre kobza gori baade, ítara Maundore kobza gori felaiyé. Nakaka gáñthi híbar maze zibá zimmadar accíl, Bumucó Turintung. Turintung zibá zimmadar accíl, ibáre Mog bagi ókkole dóri felaiyé, dehór, íba surrender goijjé. Te íbar kaháni de onorare yar agor clip or maze añí hoiyí. Bumucó Turintung hoódde híbar plan ki, íba Mog bagi loire hoddúr taallukat accíl, híba buzí no fari zimmadar accíl, íba yó. Te ehón Maundor maze aiyóre de asé, siyasotdan ókkole andaz gorédde, Bumucó Turintung de no accíl, íbar hodin hókumot, Borma hókumot loi íba hodin kélaiyé, Mog bagire edda hottú sáñt diyóre. Íbar zoriya ham iín de asé, óiye, Moge Arkanore kobza gori félai, beci bák Maundor buzí no fari, íbar zoriya hoitó sar. Tóile ehón mosola óiye de, beçi báiye hoódde foila part or maze, Bumucó Turintung de no accíl, íbare de Mog bagi dóri felaiyé. Mog bagi íbare tahakik gorér. Interview ókkol lor íbattú. Íbare tahakik gorér. Tahakik gorér hoódde yiánor motolob beci lamba, yián ekká dhoóñr siyasotor bútottu mor báiyain. Fura Rohingya koumottu iín buzí fela foredde. Iínore buza foredde hotá yián. Bumucó Turintung ore dóriyóre Mog bagi ókkole tahakik gorér hoódde eçe ki goríbo de hoi faro né? Eçe beçi báiye hoiyé hotá iín. Foila cúrur maze Arkanor maze de asé zeduggún Rohingya ókkolore zulum askar ókkol goijjé, iín hone goijjé, hár zoriya óiye. Buijjó né? Ziyán hoó fore, yián añí fisóttu hoiyúm, age íbaye hoói de yián hoói dibo. Moge de asé íbare, yáni, tahakik gorér. Yar baade Maundor maze bre hédin naiya Rohingya ókkol maramari dhore zan basaibálla buliyóre Bangladecor maze dháizer goi de, eçe de asé Gudar faror maze 200, 250 foijjonto gura gura fuain, maiyafuain, morotfuain Mog bagi ókkole drone loiyóre bombari goriyóre mari félaiye hoiyóre Nesan Luinge de asé nizor zubane hoiyé. Nesan Luinge nizor zubane hoiyé de onora fúinno, añárar activist kun Nesan Luinge de asé hotá yián hoiyé. Iín Mog bagi ókkolor drone héçe military nai, Mog bagi de asé Rohingya iínore, ASA ókkolore drone loiyóre maijjé de, zulum goijjé de. Tóile zinis yiáno eçe ainní uá. Te iín tahakik gorédde hare? Zibá Mog bagi ókkolor eçe surrender óiye, military de asé, Maundor gáñthi, Nakaka ar gáñthir de asé zimmadar Bumucó Turintung hoódde íba. Turintung hoódde íbare tahakik gorédde. Tóile iín tahakik gorédde ekkán beci lamba moksod loiyóre, Arkanor maze zeduggún zulum goijjé ar mumkin yó goríbo, iín Mog bagi ókkole goijjé de no, iín bekkún military goijjé de yián itar mukóttu kerar goráibo, itare bolazuri kerar goráibo, itare kerar goráire duniyair muúntu sóbut sáñte deháibo. Eçe hoiyí de na, yar agottú añí hoiyí de na, zeduggún Rohingyare de asé genocide goijjé, Rohingyare zulum goijjé, híin ó military goijjé de, Moge goijjé de no. Tái yó hotá hoçé hoçé. Híin Moge goijjé de no, bekkún military goijjé de yián itar zubanottú hoó faibo. Ar Maundor maze, Gudar faror maze drone hamla goriyóre ziyánor cekayet de asé, Runi Sel Insaf de goijjé, Mog bagir cekayet goijjé. Híyano military ókkole goijjé de, Mog bagi goijjé de no, en itar mukóttu hoó faibo. Héndilla halot óiye de. Endilla halot óiye de bái, buijjó né? Iín ore buzá foredde, hotá buijjó né? Endilla halot óiye de. Ar dhákottu ARSA, tái yó. Ar dhákottu ARSA, ARSA tonzim hoóde híba Arkanor zominor maze asé, hátiyar dóijje de tonzim íba. Íbar maze ekkán mesal diyóre hotá hoiyé beçi íba yó ahérottú. Hoóde Suriyar mosola só. Suriyar maze to bum party hoiyóre horuwa ziín de asé, judo jihad gorér, ítarare beçi bái to bum party hoiyóre horuwa. Hoódde to bum party híinore hoódde Turkiye bol diyóre, Bashar al Asadore duñraiyé, Suriyare kobza goijjé. Hone bol di? To bum party ókkolore Turkiye bol diyóre. Hé Turkiye híba de asé, ARSA partyre bol dit fare. Rohingya ókkol, iín hoói no fare de hotá ya. Beçi bái hoói hísabe añí hoói di dile, kintu yar age lóti híin añáttu zana asé. Buijjó né, buijjó né? Andaz goijjí de honó gaibore zani de no. Buijjó né? Zendilla Suriyar maze Turkiye de asé modot goríyore, jihadi party ókkolore, Suriyare de asé Bashar al Asadore duñraiyóre tará kobza goijjé. Aijja ítara elan gorór uwa, Bashar al Asador zeduggún military ókkol asó, tuáñra surrender goró, ar noóile moriba tuáñra. Tuáñrare añára shelling goijjum, direct hoói diyé ítara. Tóile e Turkiye Arkanor zominor ARSA partyre modot gorí fare. Buijjó né, beçi bái hoódde. Tóile mor báiyain, hámica hoói de, ó báiyain, hókkor sáñt do. No buijjó, ói no fare de hamore Allaye uwá fare de. Tuáñrar nozoror maze, moidanor maze asé de party íba kiccú no, yián buzót deri. Lekin Allaye híyanore sailé buijjó né, beci powerful banai fare, iín Allar modot loiyóre óibo de, honíkkar modot loi no. Buijjó, añí dui lamba no zair, onora añárattu buzí faron sa, ar zará support no gorór, hókkor jomaatore mor báiyain, añára Rohingya zubanor maze ekkán mesal hoó, fúñs foriyóre kuruil báñge, báñge, háma no báñge de no, báñgi de mesal yián hoiyé de. Yián mesal hoiyé de, hotá buijjó né? Tuáñra zibáre komzur buzór, íbar fúañti Allah asé, zar fúañti Allah asé, ítattu honó duniyar honíkkare dhora no foré. Íba powerful, hotá buijjó né? Añí baittar maze dur hoiyum. Íba beçi bái ar beci lamba lamba hotá ókkol hoiyé. NUG Hawai hókumote de asé, Rohingyare ítara age zaiyóre decór maze azad óile de asé, Arkanor maze Rohingya asé, zíinore de asé, Rohingya hoiyóre de asé, tará manibo buli hoiyé Bengali ókkolore, Bengali hoiyóre hoór beçi bái. Tarare de asé, tarare Rohingya hoiyóre uggúa koum hoiyóre mani loibo hoiyé, tará iín ottu Borma uddú naraz, táiye beçi bái Bormare mok hoi no fari, yián íba beçi bái naraz óiye de ar, hotá buijjó? Ó Rohingya ókkol, yar agottú hoilam de asé, Moge yó Rohingyare háin no goríbo, Bormaye yó háin no goríbo. Honíkka háin no goríbo Rohingyar. Bálai honíkka no goríbo. Buijjó né? Min dinúa ducmon. Tóile zeduggún yar age Rohingyare zulum goijjé, hín bekkún e bomucó, zibáre dóijjiya, Torintung, ítar fíçe gorí tuli dibo diya. Bekkún tar mane military hókumotor fíçe gorí tuli dibo de, Moge kessú goijjé de no. Yián sobutor sáñte étolla ítare tahakik gorédde. Ítare tahakik gorí, duniyar muúntu aní, sóiya. Iín Mog bagi ókkol goijjé de no, military goijjé de zulum. Eén hoiyóre mumikká hoibó de no, entezar goró, okto íbare. Ítalla hoóide báiyain, iín bekkún dunúa Rohingya ducmon, hotá buijjó né? Híinor zoriya Rohingyar ham honódin ói no óibo. Rohingyar zar zar ham tattú gorá foribó bazi ókkol. Añí eddúr hoiyúm, ettefak de unit óiyore ó Rohingya koum ókkol. Ahéri októt óile muúntu aiyér de Rohingyar generation, Rohingyar de asé mustakbal olla buli komse kom añára zeddúr gorí Allar waste loi óiye illa. Añára mori óileó, mora to hámaha foribó. Mori óileó aiyér de nosolor azadir uzu kiyal goró bazi ókkol, Allar modot loi. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.